Helo na, Jason Wolf o Davies ydw i. Braf iawn i'w cael cyfle yma i sôn chydig wrthoch chi am y grantiau a'r ysgoloriaethau sydd ar gael i chi wrth ymgeisio am le yma Mhrifysgol Bangor i astudio Cymraeg a thrwy gyfrwng y Gymraeg. Y neges bwysig yw bod yna nifer o wahanol ffynonellau ariannol yn cael eu cynnig a dyma chanol chi fanteision llawn arnyn nhw. Yn gyntaf felly, dyna ysgoloriaethau teilyngdod Prifysgol Bangor. Mae rhain yn werth hyd at 2,000 o bunnoedd ac yn cael ei dyfarnu ar sail llwyddiant mewn arholiad. Rydych chi'n ei sefyll yn eich ysgol neu yn eich coleg tua diwedd Ionawr bob blwyddyn gan amla. Mae'r manylion y Hilsit i ymgeisio, mae gofyn i chi er enghraifft lenwi ffurflengais ar gael i chi ar wefan Prifysgol Bangor. Drychwch hefyd yno ar yr un pryd ar yr wybodaeth ynghylch ysgoloriaethau mynediad Bangor. Nawr, yn ail, peidiwch ag anghofio eleni am ysgoloriaethau cymhelliant y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Ysgoloriaethau sydd yn werth £500 y flwyddyn neu £1,500 dros 2 blynedd ynddo, ac sydd ar gael i fyfyrwyr sydd am astudio o leiaf dreian o'i cwrs drwy gyfrwng y Gymraeg. Ewch i wefan y Coleg Cymraeg am fwy o fanylion, mae'n gyfle eiraid. Yn drydydd felly, cofiwch hefyd am Bwrsariaethau Bangor, er enghraifft Bwrsariaethau astudio drwy'r Gymraeg sy'n werth 2,500 o bunnoedd y flwyddyn yn achos yr rheini sy'n dewis astudio mwy na 20 credyd y flwyddyn drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae hynny hefyd ar gael i chi. Felly, unwaith eto, ewch i wefan Bangor ar gyfer yr holl fanylion. A phen abai hynny'n ddigon yn berwerydd, mae Ysgol y Gymraeg ac astudiaethau Celtaidd ei hun yn cynnig Gwobrau sylweddol, yn ychwanegol at yr ysgoloriaethau ni wedi bod yn ei trafod. Yn wir, mae'n hynod bwysig pwysleisio fod rhai o myfyrwyr ni wedi ennill ysgoloriaethau o hyd at 6,500 o bunnoedd dros 2 blynedd. Swm hynod o fuddiol. Fel ych chi'n gweld, mae hyn i gyd nid yn unig yn gymorth sylweddol yn ariannol, ond hefyd wrth gwrs mae'n edrych yn arbennig o dda ar eich CV. Unrhyw ymholiad felly, croeso i chi gysylltu â ni, ewch amdani. Rwy'n siŵr y cytunwch chi fod y rhain yn gyfleoedd rhy dda i'w colli.